Чубучаана сиригэр спорт лааҕыра тутуллар. Уус Алдаҥҥа оҕо доруобуйатын чэбдигирдэригэр эти-хааны эрчийиигэ анал тутуулаах лааҕыр баар буолуоҕа. Спорду сэҥээрэр ыччат дьарыгы анал стадиоҥҥа уонна манежка барыаҕа. Саҥа саҕаламмыт тутуу хаамыыта Ольга Шепелева материалыгар. Киэҥ нэлэмэн ньуурдаах, ыраас чэбдик салгыннаах Өнөр Эбэ биир кэрэ көстүүлээх Чубучааны сирэ. Бүгүн манна доруобай оҕо туһугар сүрэхтиин-быардыын кыһаллан туран үлэлиир дьон республикатааҕы спортивнай лааҕыр тутуутун саҕалаатылар. Манна миэстэтигэр олорон Газстроймонтаж тоҕуһунаҕас тутуу тэрилтэтин тоҕус киһилээх биригээдэтэ үлэлээбиттэрэ иккис нэдиэлэтигэр барда. Бу үс дьиэни пока тута сылдьабыт. Биир баанньык, икки дьиэ. Материалбыт пока баар, кэлэр. Үчүгэй. Халлаан туран биэрэн тэһин түргэтээтибит. Бу тутулла турар харабыл дьиэтин уонна баанньыгы тэҥэ кырдал сиргэ Субу саҕаламмыт дьиэ курдук барыта уон типовой, сыһыары душтаах дьиэлэри тутуллуохтаахтар. Аллараа көнө сиргэ дьоҕус стадион, харабыл дьиэтин таһыгар административнай дьиэ, остолобуой, икки көбүөр сытар манеж тутуллара былааннанар. Бу сайын Михаил Дмитриевич Гуляев спорт министрэ кэлэ сылдьан идея киллэрбиппитин кэлэн ол көрөн истэн баран сүрдээн диэн сэргээбитэ. Эбэбит эбэтэ уута ырааһынан, биэс араас балыктааҕынан игин оҕо сынньанарыгар тула өттүгэр маннаттан сир аһа үүнэринэн игин туохтан сүрдээх табыгастаах миэстэ диэбитэ. Ону сайыҥҥы өттүгэр оҕуруот аһыгар тиийэ арый да күһүөрү игин төрүт бэйэбит үүннэрэн таһаарбыт продукциябытынан игин оҕолорбутун аһатар кыахтаахпыт. Симиэтэ оҥоһуллуутунан түөрт уонтан тахса мөлүйүөн солкуобай суумаҕа тахсыбыт лааҕыр тутуутун үбэ-аһа биир сүбэнэн көрүлүннэҕинэ, тустаахтар эһиилги сылга бүтэрэр баҕалаахтар. Оччоҕо дьэ спорт араас көрүҥнэригэр биир сезоҥҥа 60 оҕо кэлэн дьарыктанан, сынньанан, спортивнай көрдөрүүлэрин тупсаран барар кыахтаныахтара. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Дмитрий Сивцев, Саха телевидениета, Уус Алдан.